Ministra Elia Amaral prontu hatán ba justisa iha kualkér tempu bainhira presiza. Deklarasaun Ministra Saúde ne'e bazeia ba keixa husi bankada Fretilin ne'ebé hakarak lori nia ba Ministériu Públiku liga ho projetu adjudikasaun husi Ministériu Saúde ba kompañia Salimagu hodi kompras ai-moruk ho kustu ne'ebé boot. Elia hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, tersa-feira, loron 13 fulan Fevereiru ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Bankada Fretilin hakarak keixa Ministra Elia tanba kauza sosa ai-moruk husi kompañia Salimagu ho kustu millaun 6, hodi fornese ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Nune'e, nu'udar sidadaun ida, no hanesan Ministra Saúde, nia prontu no disponivel atu hatán iha justisa ba ninia aktu ida-ne'e. Konforme ita-boot sira akompaña katak bankada Fretilin hatama keixa ba Ministériu Públiku, i ita-boot sira hatene katak hanesan nu'udar sidadaun ida, nu'udar Ministra da Saúde, prontu ho nia disponibilidade, ho prazer enorme, prontu atu ba iha, hatán ba iha asaun sira ne'ebé mak posivel, sira, bankada Fretilin. Problema. Ha'u prontu atu koopera ho setór justisa. Ita-boot sira hatene katak maior parte preokupasaun sira-ne'e maka hato'o ona keixa ba iha husi bankada Fretilin hato'o ona keixa, mas Ministra Saúde ha'u prontu atu koopera setór justisa ba situasaun saida de'it. Importante mak ne'e, mai iha nonu governu, neineik ba neineik rezolve ona, liuliu ba ai-moruk ne'ebé maka oitavu governu husik hela, i ita-boot sira hatene katak nonu governu responde ba ai-moruk sira ne'ebé maka oitavu governu husik hela. Portantu, nonu governu preokupa oinsá mak bele rezolve problema ai-moruk stock out ne'ebé oitavu governu husik hela. Enkuantu bankada Fretilin keixa Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral ba Ministériu Públiku iha loron 6 fulan Fevereiru ne'e, kona-ba estok ai-moruk hodi prejudika ba povu nia vida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.